Ko e feituʻu ʻoku pehē naʻe ʻaloʻi ai ʻa Sīsū. Ko muʻa ko ē, ko e ʻōlita ia ʻoku fai ʻanga ʻohomohe ʻa e ʻEiki ʻa e Orthodox, ka ʻi lalo ai. ʻOku nau pehē ko e tuʻu ai ʻana ko ē naʻe ʻaloʻi ai ʻa Sīsū. ʻA ia ko e loto falelotu ko eni. Ko e taha eni e ngaahi falelotu motuʻa taha ʻoku kei tuʻu heni Pētelihema. Pea mou sio ki he fuʻu kiu ko ē. Toko, mahalo toko 300 tupu ē pe fiha ʻoku nau kiu atu hē. ʻEnau hū he matapā siʻisiʻi he tuliki ko ē, takai hifo ʻi lalo ʻo ʻalu ai ʻo sio ki he meʻa ko ē ʻoku ʻi lalo, he ʻana ko ē ʻoku ʻi lalo, he meʻa ko ē, ʻa ia ʻoku pehē naʻe ʻaloʻi ai ʻa hotau ʻEiki ʻa Sīsū Kalaisi. ʻIo, naʻe ʻi heni ʻa Selome, ʻa e tangata ko Selome naʻe liliu e Tohi Tapu ki he lea fakalatina. ʻA ʻene fai ngāue ko ia heni koeʻuhi ke ofi ki he feituʻu ko ē ʻa ia naʻe hoko ʻo kakano ai e folofola ʻa e ʻOtua, ko e fakakaukau e liliu Tohi Tapu. Ko hono ʻai ke hoko ʻo kakano ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ʻi he lea ʻa e kakai kotoa pē ʻo māmani. Ko ia, ko e feituʻu ē.